Чурапчы улууһун Кытаанах нэһилиэгэр Саха АССР үтүөлээх тренерэ Иван Попов, республика Урожай общество чемпионнара, призердара Дмитрий Барашков уонна Олег Парфенов ааттарынан хайыһарга республика төрдүс түһүмэҕин тэрийдилэр. Күрэхтэһиигэ республика араас улуустарыттан 70 тахса киһи кытынна. Чурапчы улууһун Кытаанах нэһилиэгэ урут-уруккуттан хайыһар спордун өрө туппут, улуус, республика күүстээх хайыһардьыттарын кынат анньан таһаарбыт нэһилиэгинэн буолар. Ол курдук Саха АССР үтүөлээх тренера Иван Попов, Николай Захаров, онтон да атын хайыһар спордун көҕүлүүр энтузиастар үгүс ыччаты бу көрүҥҥэ уһуйан таһаарбыттара. Кэлин улууска спорт бу көрүҥүн сайдыыта бытаарбытын бэлиэтээн улуус баһылыга федерация председателинэн ананан үлэтин хайыһар сайдыытыгар туһулаата. Манна 11 улуустан кэллилэр уонна 60 күрэхтэһээччи кыттыаҕа. Элбэх призтэр турдулар. Бу тэрээһини Кытаанах нэһилиэгин баһылыга, биһи улууспут тэрилтэлэрэ бары спонсордааннар бүгүн сүрдээх үчүгэй бу хайыһарга күрэхтэһии буолаары турар. Онон оттон бу күрэхтэһиигэ Мирнэйтэн, Ньурбаттан, араас Мэҥэ Хаҥаластан, Алдантан элбэх улуустан кэлбиттэр эбит. Бүгүҥҥү күрэххэ Мирнэй, Ньурба курдук ыраах улуустартан хамаандалар ох курдук оҥостон кэлбиттэрэ олохтоохтору үөрдэр, күрэх таһымын ордук үрдэтэр. Республика этаптарын сүүрэ сылдьабыт. Бүгүн буолла Чурапчы иһигэр Кытаанахха кэлэн турабыт. Үчүгэйдик кыттыахпыт дии саныыбыт. Халлаан үчүгэй. Күрэххэ Саха АССР үтүөлээх тренерэ Иван Попов, республика Урожай общество чемпионнара, призердара Дмитрий Барашков, Олег Парфенов, хаан уруу аймахтара үөлээннээхтэрэ кэлэн сылаастык ахтан-санаан аастылар, анал бириистэри туттардылар. Кинилэр урукку дьоннор өтөн буоланнар быһынан хайыһарынан эрэ муҥурдаммакка велосипедка, сүүрүүгэ эмиэ республика хаста даҕаны бастаан тураллар. Оройуоҥҥа оттон муҥуру элбэхтэ бастаабыттара кинилэр кыайан туохтааннар онно кинилэр суолларын батыһаммыттар биһи эмиэ ити хайыһар суолунан хайыһарынан дьарыктана сылдьыбыттаахпыт. Маны тэҥэ уруккута Кытаанах нэһилиэгэр киирэр ыаллыы сытар Аргылаах нэһилиэгиттэн республика Дальнай Восток чемпиона, призера Гаврил Попов оҕолоро эмиэ күрэххэ аҕаларын аатынан анал бириис туруордулар. Бу курдук улууска биир улахан күрэх үрдүк таһымҥа ыытыллан, үгүс көрөөччүнү, ыалдьааччыны түмэн, хайыһар спордун сайдыытын көҕүлүүр дьоһун тэрээһин буолла. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Саха телевидениетэ, Чурапчы, Кытаанах.